Tsawra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law, dai ni 2023 ning, March la 31 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina Ona Tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung, masat 27 dap dung, ginra hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni bai shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni ndai laman gasap poi matut manoi byin wa nga ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 47 hte Hkalaya 223 na pawng hpawm hpyen hpung ni, Naura bum ginwang daw, Ja Chai Ninghtawng, Tan Dada mare mayan shang shamu shamawt chyinglau nga ai majaw, March la 30 ya jahpawt hkying 6 chyen ten daram hta KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat dat ai kawn, hkying 3-4 gasap poi matut manoi byin nga rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni si hkala law wa ai masa nga nna, Jeng nbungli langai hte gasap poi byin ai shara ni hta, num daw lahkawng lang wa kaying gap kau da ai lam nga ai re. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap n-gun 70 daram lawm ai hpung ni gaw, lai wa sai March la 28 ya jahpawt daw hta, Jehka mare kaw nna Tan Dada mare de du shang wa ai hpung ni rai nhtawm, lai wa sai March la 29 ya shana daw hkying 2 daram hta mung, KIA hpung ni bawm hte hkap shingla gasat dat ai hta, dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni makau grup gra de laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam nga sai re. KIA masat 27 dap dung ginra Shwigu ginwang daw, Bumpri bum ninghtawng Nan Lan mare hku nna, htu shadut lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 77 hte Hkalaya 10 na n-gun 100 daram lawm ai pawng hpawm hpyen hpung ni hpe mung, March la 29 ya jahpawt hkying 5 AM daram kaw nna KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, matut manoi gasap poi byin nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni Mangwi mare mung shawa dum nta nkau ni hpe wan nat jahteng kau ya ai lam mung na lu ai re. Shiga lawng lang hkum tsup hpe naw matut sagawn ding yang rai nga ai lam, shawng lam lit nga salang langai shana wa ai kaw na na chye lu ai. Tabak mare de bai wa sai Hpyen Yen mung masha ni, yi sun hkau na galaw lu galaw sha na lam hta mayak nga taw ai hpe, mare na lit nga salang langai tsun ai kaw na na chye lu ai. Anhte mare de bai wa ai ten na mayak gaw, lai wa sai ten kadai mung kadai tinang na yi sun hkau na galaw ai hta dumsu nga ni hte galaw sha ai rai tim, ya gaw dumsu nga ni n lu mat nna galaw lu galaw sha lam hta mayak nga taw ai hpe buga hpung amu madu sara Kaw Maw Myat Awng ya na zawn tsun ai. Ndai mayak ya anhte bai wa hte seng na mayak gaw, anhte lai wa sai ten, mung naw pyaw nga ten, anhte hpyen hprawng nhprawng shi ten gaw, kadai mung kadai na yi sun hkau na galaw sha shaloi gaw, dumsu nga ni hte anhte galaw sha rai nga, galaw lu galaw sha. Rai timung, ya gaw, dumsu ni, nga ni anhte n nga mat wa ai shaloi gaw, anhte a yak ai mayak hta, ndai yi sun hkau na galaw sha na matu yak ai lam gaw nga hku re. Ya ten loi tsamai ai dinghku ni gaw, ni nawn ai mare hkan na shap la nna galaw sha nga ai rai tim, nkau htinggaw ni gaw dinghku kata yak ai majaw, galaw lu galaw sha ai lam hta mayak nga taw ai hpe mung matut tsun ai lam nga ai re. Tabak mare de bai wa sai Hpyen Yen na mung masha htinggaw ni gaw, 2019 ning kaw KECC ni woi awn nna gaw gap ya ai nta shara hta wa nga magang sai re. Myitkyina muklung kaw nga ai Hpyen Yen gyem shagu na mung masha ni htinggaw yawng 197 rai nna, nam de hprawng yen ai kaga kyem de na bai wa ai htinggaw ni hte pawng yang 220 daram gaw 2023 ning March la 21 ya shani Rattan De ngu masat nna bai wa ai re. Rai tim, ya ten Hpyen Yen mung masha nkau mi mayak amyu myu a majaw mare de grai n lu wa shi ai lam mung na chye lu ai. Shigu ginra Namlan mare kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, ndai shata laman hta mare kata mung mare masha ni hpe rim woi la ai lam, dingyang galaw nga ai re nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Rim da hkrum ai mare masha ni hpe ya aten du hkra, bai dat ya ai lam mung n nga ai sha n-ga, hpa majaw rim ai hpe n chye lu ai hte, ya ten gara shara kaw tawn da ai hpe mung n chye lu ai re nga nna mare masha ni tsun ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw March la 30 ya shani hta mung, Shigu Myen Hpunggi Jawng Wang kaw hpyen koi yen nga ai Hpyen Yen mung masha ni hpe Shanhte a mare buga dum nta de wa na matu hkan tsun gau ai sha n-ga, hpyen yen kaw na mung masha marai 40 hpe mung rim woi mat ai re hte, ya ten du hkra bai dat ya ai lam n nga she re nga nna mu tsun ai. Lai wa sai March shata 23 ya shani hta mung, Shigu ginra makau mayang kaw Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA, KBDF ni kawn gasat gala byin ai hpang kaw nna, ginra kata Myen hpyen ni shamu shamat hkawm ai lam, hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe san jep ai lam tingnyang galaw nga ai re sha n-ga, mara kata mare masha ni hpe rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni matut tsun ai kaw na na chye lu ga ai.